Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, hmo no niag npawg wb mus tua ntses, tua ntses dej me na, tau tib co pas moj pas cas xwb na. Ub, zoo nkauj tshaj plaws, ntses toj siab no, ntses dej kwj ha toj siab xwb, txiv qab sim neej. Nkham laus loj tau. Nkham loj tiag. Tsis tas zog. Nkham loj tiag no. Saib tau ntaus kawg thiab lawm. Maj mam li ib lus tawm ob lus na. Tej ntau yom. No, pas cas loj, pas cas loj kawg. Pom ob tug luaj nkaus tus no dim tua tsis laib. Tsis tau tua, dej nro yog tua tsis laib. Tau kawg thiab mas. Tsaug ces ntim hnab li xwb. Lam muab ib tug xwb yog, ces cia yam muab ib tug cia pem xwb. Muab tug cia ua noj zog, muab tug koj noj. Ok. Nqa pem na, nqa mus tso pem na. Los nag thiab, nag hlob tiag tiag sim neej no. Wb los ces npleem li npleem, los pem pem no lawm. Pem no deb tshaj plaws thiab. Cov cas no pem no lawm. Los tsaus ntuj los pem no, nplua li nplua, nkaus tshaj plaws.